Nga po. Ladawaksan. Papanaan ba kahit? Ay, naapula kay. Kaya pinalipata mo na yata tati pa meeting ni Mayor nga dagong. Uy, apo ba kahit? Apang kalagsay sayang ti oras mo di jay. Hanggang nga mapanay. Ito yung mga tao mo. Sayang di itod na nga may isang assess o kung may isang step Ay. grubat kaki din ta kadluan na ko napantatapan tamang matagdengag nuan niya mo dagiti plataporma na nuan niya dagiti ibaga na nga pagsayaatan. Ay apo ba kahit? Ampay. Dapat tinamnamaam nga ibaga na nga pagsayatan. Dapat din pala narik na kada ito'y panagturay na ba kahit? Ay napaw. Apang kalagsay sayang ti oras mo di dyan nung naglaba ka kuma. Ay, hanggang nga mapanay. Denggumlat na antasyak ti mangibaga kadagiji ibaganan ba kahit? Tapay ka sa nung kumangay nga naamuan ti ibaga na apay campaign manager na ka. Ay apo ba kahit? Amuklatan memoryadok pay lang ba kahit? Dagiji imbagbaga na promiso na kinlitan nga na hindi na palabas ng eleksyon ba kahit? Ay kastilaing mo na itibaga na jay. Patmatget nga kakabsat ken kailyan ko ida. Adtoy manen iti mayoryo, mayor dagon nga umay dumawat iti suportayaw. Ay, dumawat ti suporta ba kahit umay nadawatan ti suporta tayaw. Tay patugaw tayo ba di isunan nakas mayor. Ngam into na mabutusan ay naapaw. Nagrigatan nga asigan ken dawatan ti salbag. Di nakanto pa yung amaw bakit? Ay memoryadok pay lang bakit? Dagiti bagbagana di napalabas. Ay apaw. Ken kastoy pay na iti bagana sigurado dayta. Daytoy anak gayem ken kabsat yaw. Ay kunang malangin no sino nga kasisingputan nga makikabagyan bakit? Yung intong nabutusan taasugam ay apaw nakarkaro pa yan yung tay asaw nga karurong sutan bakit? Ay napadasa kon bakit? Iso nga ibagbagak kanyam. Ken dati pa iti bagana sigurado bakit? Di tayo ti kampanya na. Agtultuloy ko nga idaton iti biyag ken sirib ko. Iti panang parang ay iti ili tayaw. Kung kuna namanan bakit? Gamnay, iti panagturay na bakit? Biyag na lang matirimang ay bakit? Ay, ang pwedeng makita, yung patakder na nga nakadadakil nga balay. Mansion bakit? Ay, kindatay upat nga nagpipintas nga lugan na bakit? Ay, nakagatang ti upat nga barbaro nga lugan bakit? Itilasod ti panagturay na. Kinay, hindi magkil pa yan ti tiyangkin bagina. Itirawat nga mayaw bakit? Tila ka. Ay apaw. Kita daw, dagiti promises na di napalabas ng eleksyon. Awan pa'y tinatungpal bakit? Iti daytoy panagtakim natin. Sigurado, kastupiti baga na bakit? Daytoy ni Mayor Dagol, mapangnamnamaan, kanalakang asigan. Kung kuna namanin bakit? Yung ay naapaw, manamnama nga agkurakaw, itikaban iti gobyerno bakit? Bulsa naman lang nga iti mabsugan. Pilibagbagam Ay apo bakit? Dahil nga kandidato, bakit magbagay na ginagan na Mayor Dagol? Ay nakita, dagiti tarpulin na. Nakais-isem bakit? Katagijay tarpulin na nga kaywara di tadaldalan bakit? Ngam into no nabutusan, kaasugam. Ay apo bakit? Nakarkaro pa yan. Ngam datay ago uyong nga asaw nga ngumer-ngeray no asit gam. Kasi tumulati baga na bakit iso nga mapanay. Ingkalat aglaban bakit? Ay naapaw, agkari-karin tumulang ti saan na matungtungpal bakit? Di ta ka man lang